abantu spiritual gifts bavamisile ukungathandwa. Abathandwa bayazondwa nje for no reason. Uba unesipho sikaThixo, uba ulindele uba uzawuthandwa ngabantu, uyibhudile. Isipho siza nentshaba. Ababi nabudlelwane bude nabantu because uThixo uye abathethise izinto ezizawenza bangathandwa. Isipho sikaThixo asenzi umuntu abe rude. Isipho sikaThixo simenza umuntu athambe abe nomoya wokuthobeka. Kodwa at the very same time isipho sikaThixo simthethisa izinto umuntu ezawumenza angathandwa ngabantu. Uba unesipho sikaThixo ulindele uba uzawuthandwa ngabantu bonke, uyibhudile. Abantu abayakuthanda abantu abangenwe ngulo moya okungenileyo, because uzawuthi nxa uyithethayo lento ibe no-amen kubo ngaphakathi, bayive nabafumene ifavor kaThixo. Ngokukota nje kambalwa, ubuyamqonda uYosefu wayenesipho sikaThixo sasiphezu kwakhe, samenza wazondwa ngabantu akwabo ezalwa nabo, bacinga ukumbulala, bacinga ukumenza konke okubi, bamlahla emigodini, bamthengisa. Isipho sikaThixo, the spiritual gift, senza ube ne-enemies for no reason. Isipho sikaThixo ubobuza u-Elisha esetyenziswa nguThixo, eleqwa ezondwa ngoJezebel, ngoba isipho sikaThixo senza uvukelwane ngabantu. Wakhala umkhonzi kaThixo esithi ngcono ndife ngoba ndibhedelanga kunabangaphambili bebekukhonza, ngoba isipho sikaThixo zona zibaliwe, zihle, zilungile for ukwenza umsebenzi kaThixo ubheke phambili, but sona siyamzondisa umntwana kaThixo. Nxa ufunda kwincwadi yoKumkani, ufumanisika uMikha ezondwa ngenkosi uAhabu. Inkosi uAhabu imzondela isipho. Lithi iBhayibhile nxa lithethayo ubuzwa uba ayikho na omnye umprofethi ongcono kunaba bantu ndiphathele bona. ikumkani uAhabu ithi ukhona umuntu okhona apha ongaprofethi into kaThixo, but mina ndiyamzonda ngoba igift esuka kuThixo iyazondisa. Ungakuvuyela ufumana ubuprofethi but uzawuzondwa, ungafumana ubupostile but uzawuzondwa, ungafumana ukufundisa uzawuzondwa, ungafumana ubalusi uzawusondwa, ngoba isipho sikaThixo ufumane yonke nje igift esuka kuThixo iyazondisa. And okwesibini, igift esuka kuThixo ayizigwagwisi, igift esuka kuThixo ayinamona, igift esuka kuThixo ayinakukhukhumala. Yonke igift esuka kuThixo inokuthobeka, but ndiyafuna ukukuxelela, isitshomi zawubambalwa, abahamba nawo bazabambalwa, abafunayo into edibanisa nawo bazabambalwa, ngoba isipho sikaThixo sivamisile ukwenza abantu abaza kuthanda ngabantu abangenwe ngulo moya ungenileyo. Uba ufunda incwadi yenkosi lenkosi, ufumanisa uPetro nabo James, amaqhawe evangeli ayehamba noYesu. Lithi iBhayibhile uHerode wawazingela amakholwa, wawabamba. Lithi iBhayibhile wabamba uJames wamqhawula inhloko. Indoda ibihamba noKristu, lapho khona ibonakala ibinamandla yokubiza nomlilo ezulwini, ngoba the day banjwa uKristu, lithi iBhayibhile wabuza uba awufuni na sibize umlilo ezulwini udla abantu, because ebeyazi uba unakho ukuyenza loo nto leyo. Kodwa sifumanisa kuHerode, indoda engakholwayo, imqhawula inhloko, because isipho sikaThixo, if ulindele ubuza uhamba lula nxa ufumene igift kaThixo, hayi libala mntakaThixo, ngoba uhamba uzondwa ngabantu, ungathandwa ngabantu, uzingelwa ngabantu,
ngenxa yegifti oyifumeneyo, ngenxa yento ebekwe nguThixo kuwe. Lithi iBhayibhile wabamba noPetro uHerode emveni bebona amaJuda yajabula because umuntu ongenwe nguSathana wenzela udumo nokuthandwa ngabantu ukuze abonakala uba yena udelele umuntu ebehlonitshwa, udelele umuntu ebebonwa njengomntu kodwa lithi iBhayibhile wafika uThixo wamkhulula uPetro entrongweni. Wathi makaphuma ahambe bajabula. Lithi wafika uPetro bethandaza amakholwa esendlini. Yajabula intombazane egama linguRhoda yathi nanku uPetro sekefikile, akabhilive amakholwa. Kodwa ndifuna ukuxela nje ukuhamba noThixo akululanga ngohlobo abantu ababona ngalo, ngoba kunezinto nee-challenges otha kunabantu abanye babekushumayezile batshintshe bavukelane nawe, abanye babekurekruthele kule cawe okuyo namhlanje kodwa bavukelane nawe, abanye uzalwa nabo baphinde bavukelane nawe, abanye uhamba nabo umisa nabo i-open airs, umisa nabo i-revivals. Kunabantu abaguqukayo nishumayela kunye, kodwa ekuhambeni ngothuba zitshintshe izinto, ngoba isipho esihleli phezu kwakho sikuzondisa ngabantu. Kodwa ndifuna ukuxela kwezo meko zonke limile izwi lenkosi lithi linintsi ububi obehleli ilungisa, kodwa uThixo ulihlangula kubo bonke. Bunintsi ububi obehlela ilungisa, kodwa yena uThixo asuka lihlangule kubo bonke. Athi uDavide nxa kethetha, ndake ndaba ngumntwana ndatshintsha ndamdala, ayizange ndilibone ilungisa lishiywa kunye nenzala yalo. Lithi iBhayibhile ningethi mandla ekwenzeni okulungileyo, ngoba esitha sizovukelana negifti kuwe nje sifuna uzokuthisa amandla, sifuna uyeke le nto uyenzayo ilungileyo uyenze nombuso kaThixo, ngoba isitha sivukelana noba sifuna abantu babheke esihogweni, sifuna abantu bangazanyi noThixo, sifuna abantu bafe bengenalifumananga ubabalo lukaThixo. Kodwa wena mntana kaThixo uqhubeka ukhonza uThixo njalo, uthi uJehova wamandulo usenguye namhlanje owahamba lithi iBhayibhile lapho khona sebezondwa khona oStefane bexulutshwa ngamatshe bezelwe ngamandla kaThixo, kodwa iBhayibhile lithi babethwa ngamatshe begcwele ngamandla kaThixo benjalo. Lithi iBhayibhile uStefane wawabona amasango evulekile xa seke sifa, ngoba eyona ndililwelo nguSathane ufuna abantu bafe bengazali noThixo, benentshaba, benenzondo, benengqumbo. Kodwa igifti kaThixo ndifuna ukuxelela iyazondisa, kodwa bawukuthanda ngabangeniweyo ngulo moya okungenileyo. Ispirit esingenileyo nxa kufika umuntu enalo spirit esingene kuyavakala. Lithi iBhayibhile kwaxhumusana lapho khona uJesu haleluya ekhulelwe khona, kwathiwa vuya wena Maria, vuya wena ubabalwe. Abantu abaninzi into babeyithetha kudala abasayithethi namhlanje ngenxa yokuva ipressure nentshutshiso nengcikivo nokugxekwa nokungathandwa nokuzonda. Kodwa izwi lenkosi nxa ufunda incwadi yendumiso limile lithi banoyo haleluya, xa ufunda izincwadi lendumiso lithi hayi uyolo lomntu ongahambiyo ngecebo labangendawo. Nalibonga igama lenkosi. Hayi uyolo lomntu ongahambiyo ngecebo labangendawo, ongabuthiyo kwimbutho zabagxeki. Haleluya. Nkosi yami, ngomthi omiliselwe kujelo wamanzi, zithi zifika intshutshiso zikutshutshisela igifti ebekwe nguThixo kuwe, ube ngathi uyile phansi kodwa usukuphinde uvuke, ngoba indlela ozinze ngayo nome ngayo ufana nomthi womngcunuba, athi efika amanzi ududule efuna ukulala phansi usukuvume nje bengathi uyile uphinde uphakame, ngoba isipho sikaThixo uThixo uyakusapota endleleni yonke, ngoba lithi izwi lenkosi akasayi kuvumela uThixo isilingo esingaphezu kwamandla wakho. Lithi izwi lenkosi nxa lithetha izilingo enilingwa ngazo asozilingo ezingalingi banzi, izilingo ezilinga abantu kakade. Lithi izwi lenkosi uThixo sekethuma uMoses emthuma kuFaro, but waphinde wangena kuFaro ukuba abe nenhliziyo elikhuni. Na uThixo uyakwazi ukuyenza inhliziyo ibe likhuni yalo muntu, ukubona igifti akakunike yona uba nomonde kangakanani ukuze ibheke phambili iqhubeke icebo kaThixo lenzeke. Isipho siyazondisa, isipho sikaThixo siyathandisa, isipho sikaThixo. Ukuhamba noThixo akululanga ngoluhlobo abantu bacinga ngalo. Na ungathi
ngalibonga igama lenkosi. Abanye abantu bafuna abantu abaninsi, bafuna abantu abanjani, bafuna abantu abadinga imali, bafuna abantu abo bantu uyawubafumana abantu abanjalo bafike benganawo, baphinde bavukelane nawe ngoba igift ebekwe nguThixo kuwe ihambe ifuna abantu behlukane nento zelilizwe uqala ingxabano ibe khona. Nkosi mayikusikelele umelela mntana wasekhaya noba ucimba kuwe wedwa ojongene nezimo, kodwa ndifuna ukuxelela nje namhlanje wonke umntwana kaThixo omileyo oshumayela inyani noshumayela inyaniso nosusa abantu ezonweni ebaxelela ngoKristu basuke emanyaleni. Abo bantu njalo bayathutshiswa, bayalinkwa, bayangcunciswa, bayancikiswa.